Sebelum kita mulai kebaktian taberengma aka parkur pada minggu siangon di nomor pitu ima punguan ina Hana diuduti punguan ina Maria, di nomor 10 punguan kur ina Kamis. Mau lihat mati kita mulai kebaktiata marende kita nomor 45 Hosiana anak ni Raja David. Jongjong kita mar hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Patu gijang matohang muna hamu ale aka harbangan patu gijang mahamu ale aka pitu siana robi asa bongot raja ni hamuliauni ise ulaning raja ni hamuliauni ima Jahoba nagogo jala ulu balang Jahoba ulu balang di hamusuon patu gijang ma tohang muna hamu ale aka harbangan jala patu gijang mahamu ale aka pitu siana robi asa bongot raja ni hamuliauni ise ulani ibana raja ni hamuliauni ima Jahoba Sebaut
Ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. Martang yang mahita. Alea manami jala debata nami. Namandok moliate dohami tuho. Sian nasa rohanami. Asa disuruh ho anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Na paluahon hami sian dosa. Dohot hamatean. Hupangido hami. Sai patiur jala rajai marohanami. Marhite-hite tondi parwadiai. Asa unang hu rohanami. Midahat met-meton nai. Urupi hami. Asalam hutanda hami ibana. Raja naung rohi. Si sombaon ni sandok jolma. Na dilihat portibion. Amen. Marende hita behama panjaloku. Tangihon mapatik ni debata di minggu Advent 4 ima tarsurat di Filipi sada ayat 27 sahat rodi ayat 20. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahombar hamu parsauran muna asa huida di hamu dinaro yau manang hubege taringot tuhamu tagam padao-dao dope paboa nahot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni tondi jalarap marukil marsada ni roha maka porseai barita nauli tung unang maolo hamu pabibiari ni aka alo di agia AHP tanda ni hamagoan namai di nasida alai di hamu tanda ni haluaon do jala sian debata doi ido sahatna atong rap mangida gogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Marende hita, o Tuhan sai topot au.
Jong Hita. Ta topoti madosata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa. Dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sayasi maroham dihami. Akan mangarsakon dosa nami. Say sakapi matu bagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami. Tondim nabadiyai. Asa unang ganggu rohanami. Di asini roham. Alai asahot rohanami marhaporseaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami Tuho. Gabe pelean na mangolu. Jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata. Taringot tu hasesaan ni dosa. Isebe mangaluhon. Akan dipilit ni debata. Debatado nama bitori. Isedo namandabu uhum hamagoan. Kristus Yesus donong mate. Alai dada holani. Nong bulak mangoludo. Jala disiamun di debatado ibana. Mangondihon hita. Hasangapon mandi debata. Na digijang. Amin. Kor punguan inahana. Diuduti punguan Ina Maria.
Marenenda Jaho Odongake. Hatani debata turbuk epistel di minggu Advent na paupaton sadarion tarsurat di Jesaya pitu bindu 10 onom sahat rodi ayat 10 onom. Akup nii didok Jahoba mamandok si Ahas songonon. Pangidup sada tanda di hosian Jahoba di Batam, pangidup sian banua toru, manang sian banua gicang sahali. Jadi ninna si Ahas ma dangoloau mangido asa unang huunjuni Jahoba. Jadi nina si Jesaya ma uat angihon hamu ma ale pinopan si David. Dang do pesai hamu pauruhon colma. Dohot do di bataku naik bocaan muna. Di baheni apalah Tuhani sandiri ma mangalehon sada tanda di hamu. Idama gabe-gabean masada nambar baju. Jala tubuonan sada anak. Jala bahenon nama Goarna Immanuel. Mantega dohol situak ni loba panganona, paima diboto mambolokon naja, jala mamilit na dengga. Eitagan so diboto dakdana kidope, mambolokon najat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi, nani rajani na dua raja, hinabiaran mue, ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amin. Kur punguan ina Kamis.
Marinina hamuna napose sekomu Tuhan Yesus. Jongjong hita. Taha tindakon ma haporsiotei, songon ahini tindakon ni dongata saha porsion di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo nasohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana di tubuhan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di pengunghum ni silatus, na mate tarbajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung titanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamon di debata Jahoba, amanai pargogo nasohatu dosani, disima ibana paimahon mulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amen. Kor punguan ina sadabe.
Shalom madihita amang inang. Satokin tabigi majo tikting na masa di bagasan na sa mingguan. Ia guarne per minggota sadarion ima minggu apen na paupaton. Topik ni mingguta sadarion ima tomu ma ibana pinarbaga ni Jehovah. Sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Pinabotohot tuhita ima parjamita di bagasan mingguta sadarion ima pendeta Doni R. Padam MPAH na mangula di STT HKBP. Nasorang na di hari Minggu tanggal 27 November 2022 nunga di basa-basa debata sadadak danak bawa di keluarga ni amata FM Sirait SH tubuh ni inatai Dr. Helda Boru Sitorus sian jalan se alas nomor 50 ruas wek 1B hipasdo dak danaki suak songoni nang naturasna. Sadarion Minggu tanggal 18 Desember 2022 papungu pelian tujolo dohita ima pelian 2A 2B bahen tu pakta tu haperluan dana sosial huria dohot tu haperluan kantor pusat las marohatta marupahi ulauni tu hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 nanaing ro di perpunguan Bodari perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus papungu peliat tujolo dohita 2A 2B baik tu pakta tu haperluan dana sosial huria do tu haperluan STTT HKBP Sekolah Pandita HKBP namangihut tu Minggu tanggal 25 Desember 2022 nang ro di pesta Natal na Parjolo papungu peliat tujolo dohita 2A 2B baik tu pakta tu haperluan dana sosial huria doho tu haperluan karitas emergensi HKBP namangihut tu hari Senin tanggal 26 Desember 2022 nang ro di pesta Natal na Paduahon papungu pelian tujolo dohita 2A 2B baik tu pakta tu haperluan dana sosial huria doho tu haperluan Radio Bonapasogit HKBP. Sosok-sosok pinasunggul homma tuhita saluhut na perhalado do ruas HKBP Immanuel Resort Immanuel naso pasahatot pilihan bulanan tahun dope tuhuria ima pilihan bulanan 2021 2022 Boima di pasahat marhite situawek di Ganup di siala nauk salpu nama tahun 2022 dumutusi marhite situawek asa tasungguli ma ruasta Ganup dia kanaso pasahat todepe namangihut Natal Huria Gabungan Ama Ina HKBP Immanuel di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 naneng ro di Patu Pahuriat tado Natal Gabungan Ama Ina HKBP Immanuel Resort Immanuel naniuluhan ni Amata Padita Pendeta Aldemax Majuta STH MM nahina suhuton marhite panitial nata horong Dewan Koinonia ni Huriata masuk pukul 17.30 domutusi marhite tikting sadarion hu otang hamema saluhutna ruas ama ina asaria mahita saluhut ruas Immanuel Natal Gabungan Ama Ina naing tapatupa laos ditikyon luksipul majahaon tikting madok hata ma panitia di parminggon panitia Natal Ama Ina namangihut Natal keluarga
Di hari Jumat tanggal 27 Desember 2022, tapatu pado ulau Natal keluarga di Ganup, Bagas Tabe, masuk pukul 19.30, satu Nasidung. Acara di Patu Pasian Distrik 10, Medan Aceh, Boima, Tajalo B, Marhite Situa, Wek acara. Laos tapapungu mapelian Natal keluargai, Boimai tapasahat Marhite Situa Wek, Ganup Asarap, tatik-tikon di Minggu tanggal 25 Desember 2022 nanengro. Namangihut Perpunguan Bodari Manomo Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus di hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 nanengro, tapatu pado di huriat tahun Perpunguan Bodari Manomo Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus masuk Mai pukul 19 WIB, satu Nasidung. Laos papungu pilihan dohita di perpungoni ima pilihan doa 2B haporluan tu sosial huria doho tu haporluan STT HKBP manang sekolah padita riama hita salutna ruas tu permingguan Bodari manomu ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Natal Parjolo di hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 nang ro tapatu pado di huriat tahun ulaun pesta Natal Parjolo pukul 9 WIB, satu Nasidung. Duksipul jamita permingguan tapatu pado ulaun perbadan nabadia jala papungu pilihan 2A2B do hita permingguan tu haporluan dana sosial huria dohot haporluan Karitas Emergensi HKBP. Riama hita salu naruas tu permingguan Natal na Parjolo ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Namangihut Natal Paduahon di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 nanang ro tapatu pado di huriata ima pesta Natal Paduahon pukul 10 masuk pukul 10 satu Nasidong. Jala duksipul jamita di patupa do ulaun padidion nabadia tu poso-poso ulaun maka tidakon haporseaon khusus dohot ulaun pajakon situa laos papungu pelian 2A2B dohita di perminggoni tu haporluan dana sosial huria dohot tupak haporluan radio Bonapasogit HKBP sunggul-sunggul padidion nabadia di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 nang ro di patu pahuriat tado padidion nabadia tudak danak poso-poso do mutusi dia kanatoras nanaing mabuani anakon na terdidi asa Roma marguru di hari Rabu ima tanggal 21 Desember 2022 pukul 15 WIB laos dibuam mas surat pengantar sian situa wek nabi sungguh-sungguh tu nama katidakon haporseaon di hari Senin tanggal 20 Desember 2022 nang ro di pesta Natal Paduahon di patu pahuriata do ulau makatidakon haporseaon na khusus tu yanakon ni huriata ulau ni di patu paduk sipul jamita permingguan alani asar Roma marguru manang konseling katekisasi pertemuan Paduahon di hari Minggu tanggal 11 Desember 2022 masuk pukul 17 maringanam mai di ruang konsistor ini gereja. Namangihut sunggul-sunggul tu pencako situa di hari Senin tanggal 20 Desember 2022 nang ro disakapi huriat tado patupaun ulaun pencako tu sahalak situa calon sintua Jesi Matupang sian wek pitu do mutusi asa mangaradi manasida lau pada sipon pangaradium marhita latihan di hari Rabu tanggal 21 Desember masuk Mai pukul 19 WIB maringanan di konsistori gereja. Sumbangan di jalo huriat tado sumbangan sian keluarga NN WEX 1A berupa 4 unit AC 1,5 PK
tuha perluan di gedung sekolah minggu. Mulai tema di keluarga naong mangalehot subangan itu huriata, saya tuhat mana mana bayi akapat camautan akapat supasu tujulan narion. Di jalur huriata do subangan sian keluarga ni amata es manulang berusia turi ruas wek onom berupa spanduk Natal perhalado tuha perluan ni Natal perhalado di tanggal 3 Desemberi nok salpu. Maula tema di keluarga naung mangaleho subangan tu huriata saya tuat tama nama bayi akapasu-pasu na dihamu. Dewan Koinonia jakwal PHD dohot latihan kor aka jakwal PHD dohot latihan kor punguan kor na adong di huriata boy mai hidota di lampiran pelayanan rutinitas surya. Natal sekolah minggu dari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 denggado mardalan ulaun perayaan Natal anak sekolah minggu di huriataon. Di hari Jumat tanggal 16 Desember nok salpu denggado mardalan ulaun Natal di RN naposo HKBP ni huluan ni pendeta Aldemak semajuntak STHMM. Panitia Natal Amaina HKBP Immanuel. Di hari sadarion duksipul permingguan siang pukul 10.15 di Patupado GR Natal Amaina HKBP Immanuel Resort Immanuel. Do mutusi pinangi doma tu peserta kor gabungan Amaina peserta liturgi Natal do sude panitia Natal asa tinggal mak rap patupa anjir Natali. Laos di patupa panitia Natal ama ina do makan siang. Rapat panitia Natal atau persiapan Natal. Di hari Rabu tanggal 21 Desember 2022 di patupa do rapat parpudi panitia Natal ama ina HKBP Immanuel Resort Immanuel masuk pukul 19.30. Maringanan di gedung sekolah minggu do mutusi pinangido matu perhalado do sude panitia asaria mahita madohoti rapot terakhir persiapan tu Natale. Sunggul-sunggul tu ulaun Natal gabungan ama hina KBP Immanuel. Marhite tiktingon pinabotohom matu saluhut perhalado dohot ruas ni huriatta. Di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 tapatu pada pesta Natal gabungan ama ina HKBP Immanuel masuk pukul 17.30. Do mutusi ria mahita saluhut na parhalado dohot ruas laho madohoti pesta Natal gabungan ama ina. Namangihut Dewan Marturia Boy Mata Jahabe, Dewan Diakonia Boy Mata Jahabe, jadwal rutinitas pelayanan gereja Boy Mata Jahabe meng, parhobas tu parpunguan budari tanggal 24 Desember Boy Mata Jahabe. Parhobas tu permingguan Natal tanggal 25 Desember Boy Mata Jahabe. Parhobas permingguan Natal paduahon Boy Mata Jahabe. Ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun. Mulai dari tanggal 19 Desember 2022 sampai dengan 25 Desember 2022. Panjang umur, Tuhan memberkati. Firman Tuhan yang disampaikan untuk yang berulang tahun. Aidohonon nado akka suru-suruanna taringot tuho asa dijaga ho diaka dalammu sudena. Tertulis di Psalmen 91 ayat 11. Sekretariat Statistik Jemaat HKBP Resort Immanuel Boy Mata Jahabe, daftar pemakaian gedung sekolah minggu Boy Mata Jahabe. Jemaat yang sakit di rumah sakit atau sedang proses pemulihan. Nah perjolo, Nyonya Sintua MHP Perdede TL Boru Simajuntak Sian Wek 2 dalam proses pemulihan. Nah berduahon, Nyonya Sintua O Manulang R Boru Marpaung Sian Wek 2
proses dalam pemulihan. Nomor 3, Anggun Hutagaul sian wek pitu, proses dalam pemulihan. Nomor 4, Melva Tapubolon sian wek pitu, proses pemulihan. Sintua TH Lubat Tobing sian wek 1A dirawat di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Nomor 6, Moses Regar sian opat A dirawat di Rumah Sakit Imelda. Bagian keuangan Boema Tajahbe. Songonima saat didiktik tadi bagasa sadarion mulate mari tuhatta dihamu dawat hormat pinasa mati kiti hamu amang inang panitia natal ama ina lau pasahaton manang sosialisasi ulaun natal ta imana naik tapatupa waktu dan tempat pinasa matu hamu. Shalom Mamang Inang. Horas madihita saluhutna. Saya didongani Tuhan mahita sadarion. Tapuji matuhata. Ala asini rohana. Boido pehita. Rotu bagas garejaton di bagasan hahipason. Amang Inang. Hami panitia. Jala dison awas sebagai ketua panitia. Pesta Natal Gabungan Ama Ina. HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2022 pabotohon menguduti hatorangan nami minggu nasalpu. Ngatakas tabege minggu nasalpu doho titik tanakin nunga tabege amanginang. Naparjolo Pesta Natal Gabungan Ama Ina tahun 2022 naik patu pautama di hari Kamis 22 Desember 2022 tongon mai di hari ibu. Napa duahon masuk kita pukul 17.30 manang pukul 5.30 botare tepat. Tibudo masuk ala gudang aka acarata amanginang. Songonon ma carata di bagasan tanggal 22 di pesta Natal tai. Naparjolo diawali prosesi. Kedua, kebaktian responsoria liturgi dan kor, marsi panganon dohita, hiburan lagu-lagu, pasahaton bingkisan bakti sosial, songon naung tabege minggu lalu ada sekitar 100 orang kurang lebih. Napa limahon, undian berhadiah, manang laki draw, disediakon panitia do, na disubakon ni aka dongata na rade rohana manubakon maulia tema dinasida na mangaleho rohana sa di pasu-pasu Tuhan ma sude aka ulaun nasida. Nomor 2, alani dison resmi mahami mangudang hamu amanami inanami asaria mahita rotu pesta Natali. Talehon marohata jala tapahira semarohata menyambut Natalon. Alana tahun ini adalah Natal, nasopala bambir behita marsi jalangan. Dohot berdekatan tanpa jarak. Alana nungalau si COVID. Alani tetap ma tong tajaga kesehatan. Nakpe naung lao si COVID-19. Napatuluhon, pinangido asaria mahita hadir jala tepat waktu ala tepat waktu do mula ata. Molo hurang denggan pe cuaca alai acara Natali ikut talanjut todo sesuai rencana waktu. Unang surut rohata lakata HP situasi cuaca manang HP roh mahita amanginang asarame Natal tahun amanginang tepat tuduma naung bangkit HKBP Immanuel sian akan namasa balik sa COVID-10 sia na lalu. Perlu pabon nami amanginang na perjolo asa hadir sude naung ditotuhon majalo bakti sosial
naong didaftar hotu aka situa wekta. Jala dibuan ma fotokopi dohot kakak na so mangalehot dope tu aka situa na diwak na be. Na paduahon adong tapatupa undian berhadiah nomor undian ni di surat todo ditata tertib acara nomor undian tersebut. Alai molo terlambat acara sudah dimulai gabedang dapat nomor undian nih. Alani ro mahita tepat waktu tabainon asaria hitaro sesuai waktu nata tetuhon. Songon naking naung dititikon amanginang habis kebaktianon hita hari ini JR semua petugas naung dibayan nakang diacarai kor gabungan ama, kor gabungan ina, parliturgi, panitia, solo, dot aka dongan nami situa. Salinai hudokon amanginang oma undangan resmi asa Roma hita di tanggal 22 Desember hari Kamis jam 17.30 manang jam 5.30 tepat Roma hita amanginang. Songoni majo na pinabotohon nami tu hita saluhutna. Horasma, selamat Natal, Tuhan berkati. Amin. Salam. Martangyang mahinda. Mulai atema Tuhan di pasar rohadami di bagasa tikion. Allahu wilalahami jalahu rajumi hamido. Tangadong na asing kolan alani dinggan di basam do asini roham do Tuhan. Na mga lehon hosaha nguluan masih toktong maringan dope di bagasan daging naming. Ido na ho hamolidak kami Tuhan. Dohot ni ojar ni sihol ni rohanami lau manopot bagas joromon. Ale Tuhan debata di berekodo akarwasmu dinaro manopot bagas joromon. Ale Tuhan di bagas atikion marlas ni roha dohami. Tungasi maroham tu akka hape na pinangido ni roasmu nang di bagas rohada nang di kudulan nape di bagas joromon. Paherbang matangamu nagok pasu-pasui leo dinasida Tuhan akan na pinangido ni rohana. Di botohodo sa luhut na Tuhan ahapei na masa di aka keluarga ganup. Ale Tuhan namin jala debata namin. Songoni nang parhaladom huriam salut nak na makobasi di bagasan huriamon. Asiroham dihami Tuhan nang jemaatmu pe. Toktong leano mo dihami Tuhan damem na sumurung. Holong na siyakoy. Alahu boto hami Tuhan holong na siyakoy do rahu-rahu na sudenggan. Ima mangarahuti hami saluhut di bagasan holong do las ni roha. Ale Tuhan nami nang di bagasati kiope nunga mardalan akka acara demi acara diaka perayaan Natal. Ale Tuhan debata pasu-pasu baka ulaw Natali asa tubuh maho di bagasa roha nami Tuhan. Tubuh maho di bagasa ngulu nami. Asiroham dihami Tuhan nang diaka mulai Natal sekolah minggu siadat danak satu naposo. Songon di Tuhan rencana di hari namangihut. Para dion nami man Natal ama ina. Asiroham leo makesehatan Tuhan di ama ina terlumubi di ina nami akalan sia ama nami. Leon gugu di nasida Tuhan. Tugu-tugu nasida Tuhan. Marhite huaso nasiakoy. Pargugui nasida Tuhan. Asubui daun ni nasida Tuhan jalan marlas ni roha ama nami do ina nami. Dinalao merayakan Natal ima diak di hari nanaing roh. Ale Tuhan debata nang dibagasa tikion hutangnya ko kami ma akadongan namin na marsahi Tuhan ima nang hutarya sok kami Tuhan dibagasa tiktingon. Ale Tuhan debata kumoto kami di Tuhan dokter don na mga lian pengobatan
alai kesembuhan holak korona punasa. Tok-tok Tuhan perguguin nasida, pasu-pasu Tuhan salut akan obat na pinangan nasida, naksongoni akan majaga nasida Tuhan. Unang nasida Tuhan di bagasan ungut-ungut. Allah huboto hami Tuhan saru pada riho, balotuk pa di tongso Tuhami las ni roha. Lao pajonok ko diri nami do itu ho. Songoni pe Tuhan, tung dilako pe Tuhami duka cita. Saru padoi lau pajonok ko diri nami. Alai na di igil di roham tok-tok hami Tuhan madok moliate. Di hararion nami, marang di bagasan suka dan duka pe hami. Tok-tok kami Tuhan mampu madok moliate itu lupanmu. Nang di bagasan tikio pe Tuhan, ima, pendeta, doni naning menyampaikan firman-Mu. Pasu-pasu nasida Tuhan, pahirbak tangaming. Astok-tok nasida Tuhan mangulah Tuhan, mahani. Di dia penasida Tuhan nang di bagasan tikyon. Leo gogo di nasida Tuhan, pasu-pasu nasida Tuhan. Dia kada patorakon hatam na beriai. Songoni pe nang keluarga nasida Tuhan, hibul. Tok-tong lianong Tuhan damem na sumurong. Asa mampu di penasida Tuhan, tulia portibio lau pararat beritam nauli. Asima roham ale Tuhan, urang malodohami Tuhan. Lau mangido kasih pangidon nami. Ale tidik doi Tuhan, di jolom. Asima roham lehom matuhami ganum aka keluarga. Jala pasu-pasu hami Tuhan. Pasu-pasu halat na akan masuk aka parhaladom. Asima roham ale Tuhan digijangi saluhutna. Jumolo urasi aka pardusaun nami. Asa tamado pe hami Tuhan. Jala barani hami jong-jong di jolom. Laho manubaho pasahaton hamole taon ni rohanami. Jala lehonomo Tuhan pasu-pasu nang di bawah tikyon diakah kami be. Naksawani pe Tuhan dongan nami na subuiro di bawah tikyon. Manang dia kaulaon narikot manang di dia pe nasida Tuhan. Pos rohanami dongan namu tong nasida asabuy hami marpungu diakah ari na mangihut. Mulate ma Tuhan di pasar rohanami tuho. Mangasahon guarnya anak mi Tuhan Yesus Kristus si Pangulo jala syokop kami. Amin. Marende hita paruak maharbangani huhut papungu pelian hita pelian sada dohot sada B. Aruak maharbangani
Holland musik. Dameni debatana sumurung sian salhu naroha, imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat apen madihita. Dihamuna manami nanami adorang sotata kasih hatani debata songo manabai titing naung jinahahon ni partiting naking dinggama hubata dahu kami tong diri nami ya au padita don di padang jala inang nahwalap jala na mangalapau yakid daw he adorahamu pajupang tonggo padita ima padita rospita siahan jala au mangula di STT HKP songon kepala perpustakaan inang mangula songon pangajari manang dosen di STT dua madi hamidak danak nuaing dua ca bagak-bagak do dua ca lapatan na paropuat do dua ca inang simatu aku baru 5 juta jala inang na menubuhonau baru munte kami tinggal di kompleks STT HKBP di Siatar manang sekolah padita nasomal tabege alani horas madihita salhutna hata ni debatana kebe ujahan ni parminggota tongod di apen na pau patonon imana tarsura di surat ni apostol Paulus tuhuria Rom bidusada ayat sada sahat rodi ayat pitu Roma sada ayat sada sahat rodi ayat pitu molo adong bibelta tabuka ma bibelta molo adong di hapeta tabuka matong di hapeta Rom sada ayat sada sahat rodi ayat pitu tajahama maresponsoria manang margati sorin ahu surat tinongos ni si Paulus naposo ni Jesus Kristus natarjoga be apostel jala pinapulik tu ulaon
mamaritahon barita nauli nasian debata. Taringot tu anak na Yesus Kristus tu hatai, na tubuh sian peparan di si Daud, ia dagingna. Sian ibana hujalo hami asini roha doho tohonan apostol, mangalopokon panguluion di hapor siaon tu rohan di saluhut bangso, alani goarnai. Madapoton akan hinaholongan ni debata jala akan abadia na jinaunai na dihutarom asini roha madihamu doho dame nasiat debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus ido sahakna. Sautik nai hape naking di partina dani atik buha syukur-syukur rohatta suatu ngirpamu ay marga padang ay bahasa Kristen amat to suatu naramur bani na utadahami marga padang i pinggir-pinggir di dalanan do makipas-kipas suatu namu kan mulai dok marga padang sarupa mai tu marga situ morang mai mulu dituba mulu marga situ morang sumalla terlihat tu si doi hami marharoruan santano dairi manang sian tano pak horas madihita. Lausido nanidok na di bagasan turputa di bagasan partikianon macari kokdo partinadaan macari kokdo pabuhahon harorona jala sahalak ahli filosof namar guar Sokrates madok gnoti se auton ninna mana kai meden agen ninna bana labatanna kenalilah dirimu sendiri dan jangan berlebihan. Lahu patadahon manang lahu masih tadado jol mana asing jolo jumulu jo nitadda diri niba ninna ibana. Ala memang nido ibana nanganong jolma nahot rodi saliling tidak ada manusia na boy bertahan rodi saliling. Manusia bersifat panah, manusia bersifat sementara, manusia pada akhirnya akan selesai ninna ibana. Ala nitadda dirim unang itor jumolo halakan tadda dirim parjolo tadda ninna si Sokrates sadar diri ma unang holan mamereng halakan di nebana molo makatai taringot tu hakikat ni jolma narumikot ima parjolo jo diri niba ni tadda manang di patadahon lausido na pinatupan ni si Paulus di turputon di patadahon ibana do dirina ise do ibana sasitonga songon nanidok na di ayat sadai rak mahita majahasa ulat nari ayat sada di turputai au surat ni naposo ni Yesus Kristus natar juga be apostel jala pinapulik tu laon mamaritahon barita nauli sian debata adong disihata naposo ni Yesus Kristus dulos tu Yesu Kristu ni nebana au naposo ni Yesus Kristus moloi dok naposo sotung lauro hatta ba utoruma umurni sia Kristus dao alai molo didok naposo sian arti yang sebenarnya dulos itu sarupa mai dohot budak manang hamba jalan molo di hata batak didok mai hatuban ninna jadi bahasa Inggris servant naman hatuban ni Yesus Kristus sasitonga hatuban na doa iboto hamudo molo hatuban monang didok naposo di bagasan terputon omma jolma yang tidak mempunyai hak lagi kepada dirina jadi tergantung tutuan na do ibana dang boy bana menentukan perjalanan ningoluna bahkan hosana be dang ibana napunasa justru tuan nado napuna hosana molo mati huina komati do dang boyon mengaluk dang boyon menolak apa yang diperintahkan oleh tuannya ima lapatas ni dulos manang haposo lasido nang nanidok na tuhita di bagasa tikyon
Totu adong do songon nahu patadahon naking maragam do margatta patadahon hadiriotta. Totu maragam do harorotta hutatta aung sa balige aung sa porsea aung sa silidung aung sa dari alai nuaing gabesada ma margatta ima songon nanidok ni apostol Paulusi didok ibana naposo dulos mahita. Naposo ni debata mahita dulos tu Yesus Kristus mahita. Naposo ni Yesus Kristus mahita salhuna. Lapatanna mulai didok naposo ni Yesus Kristus berarti kita tidak mempunyai hak lagi atas diri kita melainkan Yesus yang mempunyai hak atas diri kita. Lam takas mai didok di ayat onomi rap mahita majaha saulat nari di ayat onomi ahama didok di si rap majaha mahita sian nasido nang hamu najinoni Yesus Kristus. Sian nasida nang hamu najinoni Yesus Kristus. Mungkin di bahasa Indonesia lebih takas dok, kamu juga termasuk di antara mereka. Kamu yang telah dipanggil menjadi milik Kristus. Jadi setungir puhamu amanginang hamu napuna hamu. Molo Kristen do hamu, molo porsia do hamu di Kristus, dak kita be napuna hita. Melainkan Kristus menjadi milik kita. Kristus memiliki kita. Ini nama. Jadi dang hita be. Di sadatiki di tahun 2012 dung roa dong kesempatan tu ina tollau sekolah tu Hong Kong macai marukil lo hami. Bahasa marukil. Ai danak siakangan marunur onom tahun danak siapudan adikna marumur 3 tahun. Baik kamu ma balagi kainan termuradu de tu sete. Mulu 3 tahun do onom tahun piturah manabu benon ni. Alai ko borhak main tahun lau sekolah. Jalai ko na mangurus songon bapak. Totu anggo ibana do ibana dang jadi be dak pola sekolah be uriko de diau de dena konin de ibana. Udok matu na ton bah ngasalah ho asal la badita do honiku. Bodoh huruk otok songoni ala badita do au. Asal la badita do au. Tahapor siai do dak kita napuna geleng taun. Debatado napunon. Ai bui jami ko molo isoko gabe hipasipaso. Bui jami ko molo solaho gabe dang marsahi to. Baka sebaliknya dang bui hapor seho molo doho sa kami dang ramotan ni debataon. Ai debatado napunon. Bodo sukuno muna lau sido memotivasi ibana asa olo lau meninggalhon danak. Sada contoh doi rupani di hamu nama nami nanami bahwa sana ngolut tahun sotungir pamu hamu napuna debatado napuna ngolutta ido lapatan na naposona hita ido lapatan na ibana napuna ibana parnapunao di hita na sering salah hita do gabe menganggap hita memiliki debata salah justru sebaliknya Allah yang memiliki kita bukan kita memiliki Allah. Allah kata memiliki sarupa doi lapatan nado menguasai. Dan adong bujol menguasai debata. Sebaliknya debata do menguasai jolma. Ikonido si ingotota. Tidak bisa kita mengatur Tuhan. Sebaliknya Tuhan yang mengatur kehidupan kita. Tetapi kita sering berbalik-balik. Saya daripu, saya tadok rupani ai buru ni bangido ujungna dang na mengido hita. Tetapi sebaliknya kita mengarahkan Tuhan. Hati-hati Bapak Ibu saudara-saudara tapamanat ai debatado napuna hita. Alani ikon tuduk do hita tu debata. Songon naposoi do hita, songon hatu badi hita, songon dulosi do hita yang tidak punya kekuatan selain melakukan apa yang dilakukan oleh tuannya, apa yang dikatakan oleh Tuhan. Lasido naniulan di apostol Paulus. Dia mah didok ibana, didok debataro tuau asa mamaritahon barita nauli tu sude portibion las nang sahat do tu hita di bagasa tikon. Paulus dipilih Allah. Paulus dipaporhat debata songon naposona nasoboi madok amanang binasoboi mangalohola pasahatot tonana laho mamaritahon barita nauli tu sude portibon las hita pe dipilih debata do hita nungga dipapulik ninna molo didok hata dipapulik
inna berarti diangkat keluar di parbadia, diangkat keluar dak sarobang be dohot portibion ido lapatan ni na di papulik dang hola si Paulus hita be nunga di papulik debata na posona gabe parbarita nauli tu sude akajolma ale sotung tapi kiri moledok marbarita nauli babarjamita mei ba majab daw narumikot marbarita nauli salah satu metode yang paling baik molo marbarita nauli manang penginjilan adalah ima marhite-hite parangetta ima parhite-hite pakkati otta marparange mahita songon naposo makata mahita songon naposo ni debata jala unang be sai saruba hita doho portion ala nang sarobang be hita doho portion dimulai mai di tonga-tonga ni keluarga wah setuju do hita mangisi nang kita salutna molo setuju hita atok tai bereng majo dia maharua na sopatuduhon na posoni debata hita akka dia ma parangetta iko bodo tuk soni iko bodo mula sa gerejon arong ne baru molo sarong ko ne baru saru parwe kan molo halak batak tahe isi do na jok merbadai di tonga-tonga ni keluarga hari putamu nah huboto parumai tu nah itu semangat sudah kan berarti hampir sarubang gue yakin doang gue medano dak songoni ate nah jojo tan na salah masyatusan ima parumai tu si maduana jala posido persoalan on ala memang peributan don ro si maduana memperebutkan anak-anak ro parumaina memperebutkan pasanganna jadi hira cinta segitiga do rupani kan ngirido perebutan ni jalanang holan di hira kebiasaan di jala anggau madok sa situnga nasipata si matuan na balas dendam do bahasa balas dendam ala haci tiba dan najole basi matuana parumeku ikut kutidu sinna ang soni teh mudah-mudahan marak soni ate jala na pasti dihamuna kamanami nanami songon na posoni debata dang pangalahu si songoni be naing hanguluhonotta dang pangalaho membalas bedao alai justru aha nani dok ni debata ina masih uluhun dang nani dok ni rohaku dang nani dok ni pikiraku alai apa pesan Tuhan aha ma barita ni debata taringot Tuhan ina ma si pasahat ya ado arok sada ina ditiki marhuria hami idok matiba amang permisi juawinna bah latu dio lalau tu jabuni boruku ngamasi holau mangida pahupukin dan batuon jisa dia leleng satu kido paling 2 minggu na toy borhak mak ningon balawi na to hola mula na ton teroro melapor muse amang ngamula biao bahido mado lasier rohakku ijabuni boruki wah ai sapadabot do boruki do helaki ninne bana ba dinggane bahasa do kosoni bah betul-betul do halaki masyuruban bahasa masyuruban ai molo ala suarong pangurupina sida ninna ay molo buruki manusia abit basi bata ulo do helaki manggosokinna bah dengan itu keluarga ningon molo buruki mangalopa baulo do helaki pesujabu jala tu dana hoppe ala par pese-pese ba mesiaru dua lagi laho paringgatto dinna bah martua hoinang ningon imadan tak sadeliling nai roma musina to amang permisi mau jom sena bah ala tu dia hom seni on ngamasi olah mangide anakku na leleng ho tonggo 2 minggu do asal mah buereng pahupuku aung baru seorang ina balama ina to mula main tom se lu sahak mula ngasing bohina bah mah gua ho daw ngamang dak kase baru maikina bah bahasa de kurak kasih ya bayaku mamang sampai hati mah parumeki ibain anak ki mangalopa inna jipar mami baibana manggosokin bah saru baru cerita na berjulin naraku bahasa itu kodak kasihan naraku bayaku namang ma Roma parumeki baiba iba sobu ma anak ki mangalopa inna bah jipar mami mengabi dana betul-betul lo buru-buru nasasia itu bener termula kawamang inna bayaku kamu jamang inang kita salu dana bungu molo boruna kerjasama do helana keluarga dedenggan kan hilunai
masih rubah dua lagi. Molo anakna kerjasama dok parumenna naking nggak ada kon. Boru-boru nasu Asia diturin daro kan. Baik kamu, mudah-mudahan makainan nama tu udah ngarok sonia te. Sarupa do anak do boru, sarupa do hela dohot parumain. Sarupa napunani debatadui. Suatu silapmu. Hati-hati ketika kita bermain-main dengan milik ciptaan Tuhan, hati-hati. Dang dapat biar honau. Alam mulut cahaya di Bibel tei, sian Musa saat tubuh di rubani, mulut cahaya keceritaan na gudang mermem tu nanti nopani debatado, ujungnya Roma uhum ni debata. Hati dang dapat biar honau. Holan nama doau di hamuna manami. Iko sarupa do. Jadi mulu hal batak madok dopak marmeme baru terokon. Marmeme anak depak marmeme. Saya situ nggak sarupa do. Alai di pelaksanana sesering mah persoalan. Alani di bagasa tikion sarupa do suatu ngarong be simatua merbadai do parumain. Parumain petong. Unak sepa cako-cako te sarupa do. Alahamu be sadatiki gabe simatua do. Di hamu nama nami nanami molo na poso ni debata ibana mangulu masian aturan ni debata. Dang mangulu besian aturan di jolma. Molo na poso ni debata iko polim mahata ni debata songon na niaini si Pauluson di pasahat tuak ka jolma. Gudang go tantangan na, gudang go rintangan na, bahkan sampai marutang hosa ibana. Alai dang sumuru tibana di si ala dirajumi na pasahaton tonani debata di ibana. Laus hita be songonido di bagasa partikion. Ala pasahaton tonani debata hita, ala pasahaton tonani Kristus hita, dang anong bisi haberota. Mulai dok panitia naking marpesta hita baitor iko ringkas do. Ala niaha ala na posona do hita saluna. So tungir hamu napuna debata do napuna hamu. Jala ido na jot sipata ganuk tahu do tabigion di pajajoran di liturgi dia mai songon nani do ni edeni kasuru-suruan ni kan ganuk tahu do tabigi buat hamu do edeni suru-suruan ni duk seorang Yesus hasang apa ma di debatana di gijang dame ma detanon ganuk tahu do tabigi alina juta jolma gabe balik-balik saya berusaha mana mengeluli hasangapon. Hati-hati, hasangapon bukan milik manusia. Kemuliaan bukan milik manusia. Kemuliaan adalah milik Tuhan. Hasangapon milik ni debatadoi. Milik ni jolma ima mardame masudi. Unang beadong persoalan. Polimma ima terdana nang tubuh Kristus di tonga-tonga ni ngoluta. Naong marpesta hita di minggu papaton, di minggu apenon. Manomu Kristusi tatadda madirita rademe hita gabe naposoni Kristusi dang gabe lomottabe na marhuraja alai lomoni Tuhanima na daulahon di tonga-tonga ni ngulutta. Ala di bona pasugi tiba na julu hiado man layani sidikalang hiadi tarutung molo di Natal sonon segurang go akka pangaratto ro mulat huta. Jala terlumubi di pesta Paskah na gulangan on. Jala ulah na moloro mula akka pangaraton marpungur bani soni petrolado tu kuburan. Jala turipeyes do kuburan on. Molo di pesta Paskah di guari mai mangarihiti, botamu mangarihiti, ibu pasir, ibama tuki jangi kuburan ni jadi berengom ma inganan kuburan ni betor-betar sudi begak do berengom sudi. Berarti nggak mulak biak kapangarat to mangarihiti ningon. Ale unik na, adong guna unik di ulau sisongoni bahasa. Ay tororo opung nan tinggal huta manang kira imada bica pungu hita sudison. Lama hita mak tapayas menna duk saya payas imada ngata payas be ngayas be. Alani isenarok si pangidon na ipangido ma itorin datong kan. Itor mar punguru kapino peron di kuburan on. Molopung nga ima. Apa yang kau mau kau minta dari opung bilang lain. Nah, mudah-mudahan madihita na aksone. Bet Roma paupunon. Ala kebutulan sekolah di banat to. Jala saya maol dia do biak ke guru na manang dosen na kan. Termartangi yang di mana opung. Berikanlah kepintaran. Biar cepat tamat sekolahku na kan. Boto hamu dua manginang acugar ibu mak katai opungnya na mati. Topu hehe rupani ibu mak katai. Hira-hira hamadusna.
Acuga ribu hehe tordul ai ho be pung sala do mangido ngai boto ho sudiru ma boto saat tu nama tiau majah be su boto tua musiro ho mangido habis taran kan baru arong gosoni do be hita mulo lau jara hati-hati ade na mangihut arong gojolma ala luje bana merubah manang tu dia ngamar saya di bana si bata sialango pe ba ngai tangani be tu bana lama ziarah onna majalah satu-satu dah nggak bisa penginna terus mak ima pung lama tu hahi pason ngati tiak kulala inna butuh kamu udah juga ribu musim kata ayo pung nana mati hira-hira hamar horona ai ho bisa lah mengidu doh sebut ho iba pe mati marsahi do inna kan arong gosoni dah he hati-hati deh arong gosolma di bagasan partikianon ala ni maol mangelului ekonomion mangaluli akka sinado nga sinamot petorlaro tu jara angaluja mangalui ngau bayan lamarak kutu satu son dang marnadong kerijok kuinna kan torlaro tu kuburan itu emak jarah maho inna torjardo batu duho madiau di dia do padaraman nadinggan aset torjalo jauh kerejo inna kan mutamu do hira-hira juga ribu mse makolo pungai mangalusi ai ho biasa lipat dokoro hatamin na tuk tu papune so ibu tahu ibu pe maco do ini, betul maco, mangat di berau salangun na julu ala ni pugus na inna, kan? Habis tu mesti mahu mengido pasu-pasu. Na jojotan jolma mengido si songoni. Alai di bagasan terbuton molo tapamanat amanginang sasi tongna akan aposo ni debata sasi tongna na merasa sudah dipilih Tuhan dipapulik debata dang pola lu jabe memikiri portion ido na di ayat pitu rahmahita majaha di ayat pitu raptajahama ahama upatta molutadok hita manang diangkat tidak gabe naposo ni debata mandapoton akan hina holongan ni debata jala akan badia najinaunai na dihutarom asini rohama dihamu doho name siat debata mata nang sian Tuhan Yesus Kristus adong dua di si jaminan dia me asini rohama dihamu pasu-pasu ma dihamu ninna asini rohaku ma dihamu ninna debata doho dame nasian au ninna kan luar biasa doi jadi jolma na berjalan di jalan Tuhan yang mau menjadi hamba Tuhan ingat kasih karunia Tuhan pasti dilimpahkan. Jolma na ulo mangihutto lomo ni rohani debata ingot tamu dame ni debata ikut dipasaha di tonga-tonga ni nguluna. Ali sotungi saripo kamu dame ni jolma do dame ni debata te. Ala dame ni jolma hita amereng rupa do. Molo dame ni jolma mardame hita nita mangida kiada do. Molo hira-hira menguntukat hita ulo hita mardame. Iruna jot sifata irubena do halak batak pajupang di tano rara ninna dang butul-butul lo pitor sirang go ala yang godame ni debata nang pe cocok atau tidak cocok tu bagasa rohatta sesuai atau tidak sesuai tu pikirata anggo ndame ni sia debata ikon ulah honotta do dingulu siganu pare ikon ulu do hita patutoru diri ikon ulu do hita mundur unang seholanda maju terus sifatal sesali ikon mundur do hita ikon olo do hita maradi unang pikirat tatapain alania hanaking didok Sokrates pedidok gnoti se auton tadda dirim unang lobi ay terbatas doho ninna tujolma lasido didok debata jika bapak ibu saudara-saudara olo neng terpasu-pasu di bagasan tikion mangulu mahita songon naposo ni Kristus natotong mangulahon lomoni rohana mamaritahon barita haluaon di tonga-tonga ni ngoluta marhite-hite hata tarlumobi marhite-hite parangeta manang di dia pehita maringanan amen martangiang mahita molate mali Tuhan nunga taripar hatami di tonga-tonga nami di pengot hodo hami songon nani dokni Paulus ale Tuhan dirajumi ibana le Tuhan naposom do ibana naso adong beguguna mangasaho pikiranna nang rohana alai holan mangasahon hatamima totong diulai bana ulon nalang hami pe
idohu hapor si hami ale Tuhan. Nungaro Yesus tu tonga-tonga ni portibion mabuan haluan papulikon hami sian portibion jala mangain hami gabe na posona di tonga-tonga ni ngulun atong ale Tuhan. Ajari mahami asa tong hami akapar barita nauli nababaritahon barita haluan di tonga-tonga ni rumah tangga nami, di tonga-tonga ni ulaun nami, di tonga-tonga ni nang parsahu tahun nami manang di dia petahaya le Tuhan. Asa lam gudang manada harajonmu di tonga-tonga ni portibion. Pasu-pasu masuk di ruas ni huriam nang parhalado ni huriam ale Tuhan. Tuhoma hu pasahat kami. Asa todim-todim na badiyai mamangajari nasida. Asa mangulu nasida songon na posom. Na tong uduk tulomo ni roham nang tuhatami. Ale Tuhan di batama nami nang akadongan nami ale Tuhan. Na tongon di bagasan parsahito manang pemulihan. Hu hapor si hami do ale Tuhan. Hodo pad dauni boloni. Alani dauni masudi akaparsahito nasida. Lehok gugu tarlumubi pos ni roha ale Tuhan. Asa manahan nasida ti asini roham. Molo tungadong siya tonga-tonga ni ruas ni huriam. Na dong di huriaw na le Tuhan. Di bagasan arsa ni roha. Tuho manang husobaho kami. Ay hodo pangapul na sumurungi. Alani apuli masaluhut akan namarsa ni roha. Ale Tuhan di bataman nami. Molo tungadong siyan hami. Natongon marlas ni roha di bagasa tikyon. Paingot tami ale Tuhan. Na siyan hodo las ni rohai. Asa unang ala ni akalas ni roha nami. Gabi matak dusay di tonga-tonga ni ngulu nami. Atok sa luhut gulmit ni ngulu nami ale Tuhan. Songon na posop kami. Tuhoma hupasahat kami. Asa homa totong na mangarajai hami saluhut na. Asima roham tangihuma tangiyang nami. Amen. Mare de mahita hukma tapabungu pelia 2A 2B 7 Molo panjoni Tuhan molo salbu tikion molo bicar bitang si pariasi Jala sahat matu kijang akana dinubusi dohot auli batu hatalalusi Molojo ni Tuhan akago ardi pusta di mana sini rohana alus aku auliso ringgas bemahitaon
Pararaton marajon nai toto. Aidung saputiki ana masuk peto surgawi. Dohot audi bai Tuhan telau tusi. Olo jauh di Tuhan akago di pustaha di mana sini rohana halus aku Tuhanku audison. Molo rupa di Tuhan molo samputikion molo bicar bintang simpai asi. Jala sahat patu kijang akan hati nobusi. Dohot audi bai Tuhan talau tusi. Molo jauh di Tuhan akago di pustaha di mana sini rohana alus aku Tuhanku audison. Tedehon ayat tolu las jongjong mahita saluna. Oda potiki Ingas pe mahitaon pararaton marajon nai toto. Aidung salputiki ona masuk betu surgoi. Dohot audi bai Tuhanku lautusi. Olo jauh di Tuhan akago di pustaha di mana sini rohana halus aku Tuhanku audison. Tatangyakom ma peliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di bono gijang hodo haruran ni salu silihon-lehon na dingkat do nasa ulibasa na muli utus. Upasa tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabewap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutad hami godang ni silihon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon di rodi amataku. Osadohon kogoki rodi salut warnaku. Upasaha di Tuhan asa-asa terkudus. Ale Tuhan debata amanami parasi roha. Hasangapon hamuliau do puji-puji amma diho ro di saliling ni lilingna. Mauliate marohanami diho ala ni asin ni roham dohot holong ni roham. Ay disuruh hodo anakmu nasasadai. Asa malua na ginonggomamu. Sian dosa nabi. Namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu. Dohot hapapatar na tuliat portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus. Anak ni debata na mangului. Pinuji maho ala ni asin ni roham. Ala di patutoru ho dirim. Gabe saur ho tuhami jolma nalaya.
asa malua akan napinilipmu sian dosa nabi. Marlas ni roha dohami nuaing, jala moleate roha nami, marningot harorom mangibati hami, saya topok mahuriam jala pature mai bahen inganamu, bongoti maroha nami, parbadiai jala patiur masaluhu nai, marhite-hite sodang ni barita nauli, asa hobas sami, pai mahon ari harorom nasangapi. Saya pasu-pasu ma namangonggomi hami do saluhu raja ni halak Kristen. Saya sodangi jala pasu-pasu masaluhu padita guru situa evangelis dohot akan apa turehon namar sahid asa margugu nasida mangaramoti huriam. Saya sungguli mahami tuhamu bau ni rohana tutu apuli ma akan namarsak urupi ma natargugot doho nah marsahid. Saya patiur malakani nalau mate asa torang rohana manopot hasonangani topok ma dongan nami nadiha holomon pabicar ma barita nauli tunasida asalam tabba akan naporsea doho napasangapon ho diari harorom nasangapi. Amen. Alia manami na di Banua Gijang saya binarbadia ma guarmu saya Roma harajonmu saya sauk malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leo matuhami sadarion hangoluan siap hari saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamahu. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhom madamena tutodim. Amang inang parjolo mahita jo latihan kor satokin. Gabungan ina maju parjolo dungian non manang gabungan ama ina maju ate baru ina non nate. Asau nang mula aka amata baru hita JR. Baru kita JR. Parliturgi molongan rong di sabola kiri manon, sabola kiri majo. Parliturgi sabola kiri